DZKI Iriga, DYKB Bacolod, DYKC Cebu, DXKS Surigao, DXKO Cagayan de Oro, DXXX Zamboanga, DXKD Dipolo, DXKT Davao, DXDX General Santos, RPN Radio Philippines Network. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Nasa tuyang tamang oras, 3 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini, dara po sa Indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, kan San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Tayo na sa Emloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Mga karonda, madangog na sa programang Parareta Asimplatika ni Paracena Maconsuelo. Talagang
Talagang kakaiba. Barreta asin latika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Petsa 11 na kita. Pambira petsa 12. Kita kan bulan na Disyembre. Aldaw po kita na Webes. Kaibahan niya to sa lado technical si Chabe na obra. Information day ko baga nahiling pa. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Malumlom na naman ang kamugtakan po kana sa tuyang panahon. Pero sige sana kita. Ang praisip yan, muran man yan o minute. Maghinguha sana kita. Magtrabaho. Kumbaga na isipon ta na permi kitang igwanin pansumpay buhay. Kamusta man sa mga parantabay niya to, digdi po sa syudad kan Irigasin man Rinconada area. Digdi sa probinsya kan Camarines Sur, asin man dyan sa tercer distrito ka na probinsya ni Albay. Sabi kong malumlum, bigla bagang tuminunga na sirang kan saldang. Happy birthday duman po sa mga nagkukumpleanyo ngunya na pagkaldaw. O duman sa mga ano man na okasyon, sa mga kinakasal. Share tuman ngunyan kan Bangko Sentral kan Pilipinas sa publiko ang dagos-dagos na produksyon kan kwartang papel asin mga bariya sa tao kan piglalauman na malangkaw na currency demand ngunyan na Christmas season. Sa sarong statement pinpahayag ka na Bangko Sentral kan Pilipinas na kadalasan subot naglalangkaw ang demand para sa bago asin malinig na kwartang papel asin kwarta kon holidays, huli sa tradisyonal na pagtatao kan mga Pilipino din mga regalong kwarta. Aginaldo para sa indang mga inaanak, kaparyente sa sinman mga amigo asin amiga. Pegabisuan man ka na BSP na publiko na libre ang pagpaparibay kan banknotes asin coins kabaliman ang unpaid currencies para sa malulutong nakas sa mga bangko. Ang mga unpaid banknotes na maati, igwang mancha, igwang mga surat, asin igwang kupas na letra, mantang an unpaid coins man, an igwang marking asin igwang kalawang. Peking kanyuman ka na BSP ang publiko na ikonsidera na pagpapadarakan aginaldo imbes na physical na kwarta. Ana pagpapadara subot nin cash gifts electronically ana convenient asin efficient asin nagatataguyod man kan mga inklusibo asin digital na ekonomiya kan sa tuyang nasyon. Kaya itong mga kwarta po ngunyan na kumbaga bako ng pit, iba mga mati na, sa mga bariyang kinakalawang na, pwede pala na iribay sa mga bangko. Gon sa Bangko Sentral ka na Pilipinas. Ano daw, itong mga kwartang may mga labot, itong bariya. Kuman kan Bangko Sentral.
Ana panahon po usong-uso ang mga alkansya. Kaya kahito dakulan mga bariya sa harong na natitipon ang sa tuya pong mga kababayan. Pero ngunyan, kulang na bagaan mga nag-aalkansya. Na alkansya pati kan na panahon, manlain-lain, may itong garo nga piggy bank, tapos ang iba, kawayan, igwa pa nga ning garo bagol, na linalabutan sana. Kaya kahit mayong problema po sa mga bariya, sa mga harong. Talagang dakulpuan na natitipon, saray-saray kan na sa tuyang mga kababayan. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, resibyon niya to ang report. Hali po sa luwas, nasa linya si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat sabi karandang Philip, maray na pagkada sa mga nagantabi sa tuya. Igwa na naman nakadugang na kakanan nagbukas ka so udma. Kansarong aldaw pa palan, pero kaso udma ito motorcade. Kaya traffic, karandang Philip, kung maagi ka dyan sa parting yan, sa tubangan kan gerang ana, traffic, parang sa dakol ang mga lulunadan na nagpaparada dyan. Minaliko, minaluwas, order nin pagkatan. Kaya congratulations sa sunod kanwiri ka na dugangan na naman ang pinagdadayo na idoog ka sa tuya pong syudad. Kasud man, nakaibuanin mo motorcade and si Mayor Rex Oliva, Karanda Philip, pinaglibre kay ni ang mga kakian. Ining mga IT children o kaya po mga indigenous people, children, nasa 50 ni Gabos, pinagpatakan dyan sa bagong bukas na kakanan sa Barangay San Jose, kan Syudad, kan Iriga. Pag rush hour, masipagkaunto, pagkakabaka puno banggi, pag-agi niya to dyan, Karanta Philip, talagang medyo naabalan mga lulunadan or medyo sa traffic. Kadakol kan mga nagkakakan, palibasa, bago. Bueno, sa tuyang iba pang informasyon, ngunyan na pagkaldaw, matuyan, makulimlim ang panahon niya to. Ang sabi kan pag-asa, igwa nga na sindanin patanid, dapit sa pinaglalauman na mga mapukusog na pakuran for medyo kang pinag-apod na shear line, as in intertropical convergence zone. Ngunyan ang daw, kung sa nakaka-experience po, din katantama na sa mapukusog na pakuran. 100 millimeters na dyan, mga lugar kan Quezon, Dinagat Island, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Davao Oriental, asin sa Aga, ang lauman po ang uran sa parte kan Quezon. Pero di sa tuya, namamataya minaragitingan sa mga oras na ini, di sa tuya ang kinakamugtakan. Masalangko ang posibilidad kan pagbaha, asin pagkakagawa ng landslide sa mga bukid na lugar o rugna na pwedeng maglala ang epekto kan uran or medyo kan mga nainot ng uran digdi po sa tuyang runa. Iniing kami na ang publiko asin mga opisina kan gobyerno na responsable sa disaster risk reduction and management na magsalibukan na dapat na lakdan sa aming maprotektahan ang buhay asin pagrunugaring kan lambang tarok. May atrasan sa magtatawan mga regional services division kana pag-asa, kan heavy rainfall warnings, and rainfall thunderstorm advisories, at iba pang informasyon, dapat sa kamustakan kan panahon para po sa mga nasasakupan. Kung iguamin mga makabuluhan o kaya po mga pagbabago, at masunod na weather advisory, iluluwas sa siya na alas 11 ng pagkaunto. At yung tadagos maglikay, magsuner na nakatutok sa mga opisyal na biso, ikan po sa pag-asa. Yan bagay ni pong pagirumdum, bagay ni pong pag-asa, dapat po sa kamustakan sa tuya pong panahon. Kaya ini po nga ni nadulot ka na share line sa ngunyan na pagkaan daw. Bueno, karon ng Philip,
Sa ngunyan, haros sa wala tuuan mga Christmas party, mas kinangani may pangapudan, ang sa tuyang gobyerno na kung pwede nga ni, wala ring Christmas party, pero ang Pinoy, mas kaya nung kapag tiusan, orog na pagka-Pasko, pinagsiselebra rin, magsisimple pa na. And may bareta ako ngunyan na aldaw kasabay kan simpleng aktibidad kan social security system. Magkakaigwasin namin garo media appreciation karon dan Philip ngunya na pagkaldaw itong mga nagiging katawang ninda sa senda po mga programa karon na dyan ini pong pinagkukundusan ninda na race event halos bulan-bulan malanganin sa Syudad Carrieriga nakakaibang pagkakita dyan sa senda pong race event. Ngayon ko lang alam kung naari na naman ang sunod na race sa Syudad Carrieriga garo ko yan si Rebutod man ang mga kabungan ni Ma'am Janet Ebuenga at Christmas season. Pero dahil sinamahon to, hasta po may mga employers na padagos na gampanan ang sa hindi mga obligasyon sa hindi po mga empleados. So, ganyan na daw at iba man tabayanan niya po yan. And syempre, maraman ta kung naari na naman ang sa hindi mga masunod na race activity o na sa Syudad Carrieriga at inipapagparte kan ring Punada area. Yan ang totoo yung dagdag na informasyon gikan sa location ng Glenda DRS reporting. Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Hali dyan sa luwas. Back to back. Nasa linyaman si Karondang Atan. Karondang Atan, pasok. Maray na agad abi karon daw Philip, kuya man ang siyang iras na balita sa lado lokal. Nagsigwanin landslide sa sarong lugar sa 6 buwan ang may kabatuhan sa Banwaan kan Labok, Camarines Norte. Dahil pa man maian-an sinambit ng tinampo, inuliman sa pagkaraot na darakan sinambit naman na bagay sa root ng Manini. Kaya sa root naman na ang delikadong krahon ka na pagtapas o paglansin inuliman sa padagos na pag-uran sa lugar kao sa naman kan Sheline kan mag-umagahon kan suod Disyembre 11. Mientras tanto, linaog na kan baka ng kakapilang pangarungan kan Trupono Sitio, Mambalinad, Barangay na Pikihan Pinson sa Camarines Norte kan mag-umagahon kan Disyembre 11. Pinuti sa mayong untok na pag-uran, sigurman sa Weather Advisory kan DOS Pag-asa, kan sa rokan na makakamati pamanin katamtaman hasta sa mapusot na pag-uran ang probinsya kan Camarines Norte. Ang sa rupang baleta aligdi stranded gunyan ang nagkakapirang mga lulumidan sa tinampong patiraman kan Barangay Exim Labo, Camarines Norte. Ninuliman sa pagbaha na kawasakan pag-uran. Inapisuhan man ang mga motorista na mag-agi sa alternatibo ruta nganing malikayan ang abala asin maglikay sa biyahe, hindi na mauran ang panahon. Ninuliman sa Shearline. Lugar na bakita sa lalo lokal, Kabarkada Karonda, General Caloriva, reporting. Salamat Karondang Atan sa mga heras mong informasyon. Barata. Hoy, good morning pala ki Dr. Renz Nonato dyan po sa Banwaan Buhi, Camarines Sur. And ki dating Consulting Villadares. Kumusta po kamo dyan sa Banwaan Buhi? So sa tuyong mga praantabay dyan. Mampalan sa Banwaan Baaw, Camarines Sur. Sa aga magkakaigwaman ng okasyon. Sabi ni Mayor Jeff Beseño, you are invited to Baaw's Magical Christmas Celebration. Sa aga po yan gigibuhon sa agang pagkabanggi. For an unforgettable evening of joy, music, and community spirit as we present the light tree
and municipal Christmas village opening. Festivities commence with a vibrant parade at 5 p.m. featuring the Baao National High School Drum and Lyre Course and Baao Cultural Street Dancers. This will be followed by the ceremonial lighting at 5:30 p.m. illuminating Barlin National Park and symbolizing hope, unity, and holiday cheer. Enjoy performances by LGU Cultural Performers, Baao Children and Youth Choir, BCC Performing Arts, Mr. Brent Butor, and Baao National High School GSP and Choir. Indulge in the delightful spread at the Banqueto, where flavors and friendships come together. Savor the magic of the season with every bite. We eagerly await your presence. Kaya duman po sa mga taga-Baao. Papailawan na ang Christmas light. Diyan po sa may atubangan ka na simbahan. Itong Barlin Park. Naroon nagpahuri-huri sa Nanbanuan kan Baaw. Hindi sa Christmas lighting. Kasi iba pong mga banwaan, halos tarapos na. Yan, Christmas lighting. Nagbabalik si Karondang Atan na pasok. Kuya Manaan, sa tuyang dugang bareta sa lado ng nagsagip ng silit koordinasyon nanonood sa paglikay sa krimen sa pamamayuman ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Zarillo Jr. sa iba-ibang negosyo sa loob ng Tabaco City Almay bilang parte naman kan inisyatibo ng taumaan mga kapulisan tabak stickers mga may sadiri asin na pamahalakan mga negosyo kabali na ang mga convenience store at mga gasoline station ang mga sticker na ini igwanin mga hotline numbers ng Tabaco City Police Station naling incoming na ron ang mga lokal na negosyo asin man ang publiko na report min ano mga krimen o kaya importante insidente na posibleng mangyari sa isang mga lugar. Ang tabak stickers na lakdang nga ning mapakusukan pagtatarabahan sa pag-ugtanan ng mga kapulisan asin minsan mga komunidad nga ning masiguro na salbado asin na igwanin na seguridad ang mga residente asin pati naman ang bisita kan Tabaco City sa pagrilin madaling pag-access sa mga emergency contact numbers o ito kan inisyatiba na mapakas ang pag-report asin pagsibag sa mga prevent asin iba pang insidente tinawaan doon naman kan mga kapulisan na importante ang aktibong pakikibalik kan mga negosyo sa paglikay sa krimen asin pagmantiner kan bus i-order sa komunidad. Paging kami naman na ang gabos na maging mapagpapon ito asin makipagkabangan sa mga pupursingin kan otoridad galing mapatira ng publiko kontra sa ano man na pares di ba? Dugang na barita sa lado lokal Tubarkada Karita Sulodiwa reporting. Field Report! Salamat Giraray tabi Karondang Atan sa mga dugang mo pang mga barata sa lado lokal. Nagadara po yan sa Satuya sa oras na 25 minutos malampasan alas 8 nin pagkaaga. Sa masunod pala na simana mapuunaan na simbang gabi. O ining inaapod na Misa di Gallo. Alawag po yan na siyam na aldaw na tradisyon kan Pasko digdi po sa Satuyang Nasyon. Mapon na simbang gabi sa petsa 16 ngunya na bulan hasta 24. Sabi digdi from all walks of life make an effort to wake up every dawn
to attend the novena masses which start as early as 4 a.m. to pray to God for a healthy life, successful career, stronger family ties, among others. A lot of Filipinos also believe that when you complete all 9 days, their wishes will come true. But others believe that attending Simbang Gabi is not about fulfilling wishes, but it's part of their family tradition and faith in God. Taro po yan sa magayo na tradisyon kan mga Pilipino, kan mga Katoliko. So yung bulan na Disyembre, siselebrار ang Kapaskuhan, halos sarong bulan na selebrasyon kan Pasko digdi po sa satuyang nasyon. Kaya amay na naman ang mga mamata. Yung mga kababayan niya tong Romano Katoliko. Sa masunod na simana ang aning magatindir ka na Simbang Gabi. Halos gabos mampung simbahan na Katoliko di sa tuyang nasyon nagsiselebrar ka na sinambit ng okasyon. Pagyan ko sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine, mayo pa si Reverend Father Dan Aguilara. Sa aga subuot, maabot ang Kora Paroko. Kana Our Lady of Fatima Parish and Shrine dyan po sa San Isidro, digdi po sa Ciudad Can Iriga. Kumusta sa mga parantabay niya to, dyan po sa Barangay San Isidro. Si Ate Marie Manaog, dyan sa Masuso, sa Pamilya Coronel. Tatry ko tanya itong makontak na tagapagtaram kan Buhi Philippine National Police sa paagi ni Police Staff Sergeant John Akien, kundi kunyam pa out of coverage area. Hoy, belated happy birthday pala kay Madam Jen Vera. Belated ngunyan pala nagsiselebrar ka na sa iyang kumpleanyo kung minsan kaya naribong kita kan na iba. Yan ibinubugtak ang birthday minsan lahos na. Ang iba man eksakto. Happy Fiesta pala dyan sa Barangay Francia, ngunya na pagkaldaw, digdi po sa Ciudad Can Iriga, si punong Barangay Joe Bagayawa, dating kagawad classmate Abner Abagat.
Kumusta po kamo dyan sa Barangay Pransya ngunya na pagkaaldaw? Kumusta man ki Sir Leo Dato? Ay naman pinagbeltaan na pinagtabtab na 1.3 bilyones de pesos na punduhali sa prosupuestong 2 bilyones 37 milyon kan Office of the President. Nerarom kan pangnasyon na pundo para sa 2025 sa ginibong bicameral conference kan Senado sin Kamara kan nagtalikod na aldaw. Tinda Senador Ronald Bato de la Rosa Senman Bungo ang nakikiulay sa bicameral conference sa indang mga kaibahan ng mga legislador na ibalik ang pinagtabtab na pundo sa Office of the Vice President, pero dahil man nagtrayumpo ang desisyon kan pero ang nagtrayumpo man giraray iyo ang desisyon kan kadaklan. Ang House Committee on Appropriations sa sinman na anot nang nagdesisyon na tabtabanin 1.3 bilyones na pesos na pundo ang Office of the Vice President. Asil na dahilan digdi nagtitinir na sa naman sa 733 ang alokasyon kan Vice President o ni Sara Duterte. Ang pinagtabtab man na pundo yun ililipat sa social services kan DSWD asin man kan Departamento kan Salud. Enot naman na nag-apilar si Vice President Sara sa pagatubang kaini sa pag-uurulay kan Senado sa pundo kan OBP na ibalik ang pinagtabtab na pundo sa iyang opisina dahil ta dakul subuot asin nasa 200 niyang mga empleyado ang pwedeng mawaranin trabaho. Asa kaya nagpaparasin hotel. Siyempre, pigiinitan man siya kan mga congressman. Sige man kaya ang sinutil kay ni Vice President Sara Duterte. Kung ano-ano na sa naman bagan pinagigibo kay ni na dahil man makakatabang digdi po sa tuyang nasyon, kumbaga nakakapagulo palugod kan sitwasyon sa paggogoberno sa nasyon Pilipinas. Kaya minsan nakulpuan na nasusuya sa iya, igwaman mo nauugma. Pero ang kadaklan suya na sa pag-uugali niya sa mga inaasta niya ngunyan pong panahon na nagpaparibong sa dalagan kan nasyon Pilipinas. Sa inman na sulukan ringkunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Ikot pa lumipat siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As
tested ang cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilyang protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halit sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart to do. Pritong ulam na masebo. Plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Erga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Erga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Erga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Erga City. Nakings Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Erga City. Owned and managed by Ani Barasina and Puli Bagapuro. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Wana kitang 41 minutos, makalampasan alas 8 nin pagkaaga.
Sagkod ngunya na grabe pa subot ang baha duman sa Labo, Camarines Norte. Lagos naman na nagbagsak kasi na nagguho ang daga o nagrasay. Kaya mamundo sa mga taga Sitio Kabungan, Barangay Kabatuhan, Labo, Camarines Norte. Wala naman sa mayong untok na pag-uran na mamatian sa saindang probinsya. Bunga naman inikan inaapod na share line. Apektado po ang mga residentes duman sa naunambitan ng barangay dyan sa Banwaan, Canlabo, Camarines Norte. Mga tugang makaulay po niya to ang tagapagtaram kan PNP Buhi ang PCR si Police Staff Sergeant Jonakien. Ma'am, good morning po. Live po kita digdi sa RPN. Di sige ay niya na pag-aldaw. Yes po, good morning po sir. Hello po sa mga nagdaragog po sa radio station. Ano po ang mga update dyan sa PNP Buhi niya na mga panahon? Bali sir, padagos pananggat po si mga programa sa anti-crime, anti-insurgency, anti-illegal drugs. Ang na week po, igwa kami itong accomplishments sa PD 1602, itong sa illegal gambling. Tapos, sa illegal drugs po, igwa po kaming accomplishment sa bypass operation. Nakomit na po ito sa DJMC. Tapos yung mga programs po ko niya na ligtas paskuhan is yung intensification of police presence sa school, then sa mga vital installations, hindi po sa public, hindi sa market, sa mga establishment sa sentro. Igwa po kaming police presence from 6 a.m. hanggang po midnight. Especially sa simbahan po, may mga sunod-sunod po ng mga incident sa ibang parokya po. Kung saan ang mga religious po, victims sinda kang may mga naglaog po sa simbahan, nangi-scam, tigchat po sinda, tapos tigchatakot may mga po, death threat po. So, padagos po ang sa mong information dissemination po, eskwelahan, then coordination sa religious sector. Kumusta po ang sa indong preparasyon ngunyan na sa masunod na semana ta magkakaigwa na po baga ka na simbang gabi? Balitig mobilize mi po sir si mga force multipliers mi. Dahol po kaming mga katabang po sa pagmantinar kang peace and order sa buhi po kay Baransi. Kabalikat sa communication, then yung mga barangay tanod, tapos si Barangay Peacekeeping and Action Team. Hinda po nagre-render man duty, kay banan po ang police. Tapos sa parokya po, sa Vicente, sa Barangay Tambo, hindi po sa Sentro, Buhi, then Barangay Sagrada. Pag simbang gabi po, iyaw po kami dyan. Ito pong kampanya ka na PNP manungod sa mga lost firearms. Yes po, may may mga nagpapasig
safekeeping po sa mga expired na si license to own and possess. Nagkakandak po an operation section min Uplan Katok po, house visit, then i-inform po sila na kay Juan pong Marinos si firearms sinda, takong dahil po, pwedeng subject for operations sinda for violation of 10591. Ang buhi MPS po, igwang baseline ng mga license owners. Tapos na titrace man po kung ang sa indang firearms is expired na po. Then pinapaliwanag ni sa inda na igwang mga kinakandak na one-stop shop, yan na dumanda po sila neuro, medical, mabayad na lang sila sa land bank. So, sir, padagos man ang info drive me. Then dakol man po nagdidig dito station, nag-inquire, tig-print mi nga ni po si form para makarin niya sunda. Ini pong kampanya nindo laban sa mga illegal na sugal, arog ka na tungit, tapos tupada, kumusta po dyan sa Banawaan ka na buhi? Igwa po kami, sir, recent na operation sa tupada po at barangay Salvacion, kung saan arestado po si Tulong Katao po. Then, filean po inining kaso, then on bail po sinda. So, ibig sabihin po, padagos pa ng paranggat po si, sa illegal gambling, especially sa tupada. Sa mga mountain na barangay po, dyan sa Indong Banwaan, ano po, mayo man mga sightings? Mayo man po, sir. Sa kung igwa man po, naaaraman ni Mantulos po from higher headquarters, then kami mismo po, mga intelligence officers. Naaaraman naman po, sir, kung may mga sightings. Sa yan po, mayo man po. Kumbaga, peaceful man po na Banwaan na buhi ko niyan. Yes po, sir. Peaceful man po. Pangapudan mo na lang po sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banwaan ka na buhi, ma'am. Ngunyan po na holiday po, medyo halawik po ang bakasyon sa mga klase and ibang employees po. Siguro maging pananggat po kita ngunyan. Alerto sa mga kriminal, may man po pinipiling oras, lugar. So maging po kita sa mga suspicious na mukha. Minsan po, baga, ito po ang instinct, minsan naririsip ang sarong tao. Hindi pala previously, igwa po kaming digding, parang, may modus sinda sa motor, igwa sindang darang luma na motor, ngunyan, parang ginarantiya ninda, sinubli iti sarong motor, ngunyan, dinulag po si motor, maray na lang po, na-trace kung saan si motor, napunta po siya sa bato. So, maging alerto po kita sa mga baguhan na mukha digdi sa buhi. Sa ngunyan na holiday po, man po sinda, nindaan opportunity na mang-scam, especially sa Gcash. Kung bako po kamong sure, so sisinda nindong tamay mga nabibiktima na po, na nag-send po pala, dahil maninda na receipt sa subuot, itong number na sinenda ninda, mayo na daa po, dahil natural po function, verified man po. So, kay Juan talagang aputunta, kung ini, nagagana, arog kaya, nasend niya pala, tapos itong SIM na to, mayo naman. Kumbaga, dahil basta po magtiwala. Dahil po magtiwala and maging alerto. Tapos kung sulo-sulo ka, especially sa mga teenager, mga minor, dahil po magpara sulo-sulo pagbanggis. Especially sa mga madiklom na lugar. Lalong-lalo na po itong mga babae. Ang, Lalong-lalo na po itong mga hobe na babae. Yes po, para maiwasan ang pagiging biktima po. Hanggang yan, may mga diik na iba pa nang po nagre-report sa na support, victims in abuse. Igwa po ba kitang mga batas na nagbibigay protection sa mga kababaihan, sa mga kabataan, arog kang 1962. Then 11313 sa public space, yung mga bawal bastos law. And ngunyan na December 12, last day ngunyan kang 18th day, campaign to end violence against women. So igwa kami sa ngunyan programa.
attended by mga women organization from 38 barangays para ma-inform sila kung ano ang karapatan nila bilang babae na dapat kita maging biktima ng pang-aabuso o anumang klase ng violence. Thank you po, Madam. Yes po, sir. Salamat po, Sir Philip. Merry Christmas po and God bless. Same to you po. Yes po. Salamat. Yan bagaan na pagkikipagulay po niya to live kay Police Staff Sergeant John Akien kan PNP Buhi. Tangon yan pala na peaceful man na banuan ka na buhi kaya lang igwa pong mga nagkakapirang mga kababayan kita na mayo gayud maginibo sa buhay, igwanin mga modos. Ito pong mga motorsiklo niya to, ingatan, talagang minsan kung saan ang mga okasyon, kaugmahan, igwaman dyan mga nag-ooperar na mga kababayan kita na minasalisi. Maray nga ni pala na nakuha pa itong motor, yaw na sa banwaan ka na bato, pambihira. Baga, pinaagi sana sa subli. Ito palan, hahabuno na. Kaya ingat-ingat po ang sa tuyang mga kababayan. Okay, kumusta man kay dating Alkalde Margie Moran Aguinildo, ni Manoy Hilario Cerdan, dyan po sa Barangay Tambo. Siyempre sa tuyang mga amiga ki Mama Noriena Zori Kisabal, asin man ki Sailin Ligasyon, dyan po sa Barangay Santa Clara. Mandaw po kita sa luwaskan, digdi sa luwaskan Pilipinas. Talagang nag-iinit na po duman sa parting Korea. Pinag-arestar naman kan mga autoridad si dating South Korean Defense Minister. Ini makalisan na pakikipagsabuatan kay ni President Yoon Suk Yeol kana magpautob nin martial law. Aprobado ka na Seoul Central District Court ang pag-arestar kay Kim Jong-un huli sa kasong rebellion at sinman abuse of power. Magarumduman na nag-abot sa naman sa anong na oras ka na pag-anunsyar niyon ang pagdeklaranin martial law. Mientras tanto, pinagbawalan man na siyo na makaluwas sa indang nasyon, makalis na makasalbar sa impeachment vote. Tapos iniman pong bigo na mapatalsik kung presidente kan South Korea si Yoon Suk Yeol makalis i-boycott kan mga legislador gikan sa iyang partido ang pagbuto sa ibong kan mga protesta sa luwas kan parlamento. Kasunod ini kan halipot na deklarasyon ni Yoon in martial law, sinasambitan ng nasyon ang oposisyon ang nagsuwestiyon kan impeachment motion na nangangaipon in 2/3 majority alagad halos enterong People Power Party day nagboto. Sigon sa mga legislador ka na oposisyon kundi mapasar ang impeachment motion, ibabalik ninda ini sa aldaw na tao kan sa indang kaanggutan sa o kan publiko huli sa iyang deklarasyon in martial law na nagkausa sa East Asian Democracy asin na mayor na kalyado kan Estados Unidos sa kariribukan. Pigpahayag pa man kan PPP na ang pag-ulang sa impeachment ang aning malikayan ang pagkabaranga asin kariribukan masusolusyonan subuotan krisis sa paagikan na mas marhay
na paagi. Kaya medyo magulo po sa ibang mga nasyon ngunyan, duman sa Syria, sa Lebanon, bako sa naman dyan sa South Korea. Kumbaga, day pagirarayan o day pa na tatapos ang mga tensyon. Pati nga ni sa Ukraine, day pa man nag-uuntok. At nasyon ka na Russia, sagkod sa mga panahon pong ini. Sana magkaigwanin katuninungan na ang mga nasyon na ini. Maski pa igwa po kita mga kababayan ng mga Pilipino, ng mga overseas Filipino workers, ang yaon po duman sa nasyon na mga pinagsambit ko. Halimbawa, so iba yaon dyan sa Lebanon, sa Israel, dyan po sa South Korea. Apektado ang pagbuhay, ang trabaho kan iba po niya itong mga kababayan. Herak man. Iba nga ni, nagkaigwanin na repatriation, pinapuruli na po, digdi sa tuyang nasyon. Kumbaga, nag-uli din alanganin sa oras, alanganin sa panahon, isa maipit sinda duman sa kariribukan dyan sa nasyon kan Lebanon asin man Israel, di dyan sa nasyon kan Syria. Ay digdi man palan sa ito pong spellway dyan sa barangay San Jose, digdi po sa siyudad kan Iriga, paluwas dyan sa barangay Santa Elena Baras, Nabwa. Itong mga pigaagian ngunyan ka na mga motorista, nagraraot na baga itong pagkabalyo sa spellway. Maghaling San Jose, medyo naggagaratak na po. Kunday po yan matatawanin atensyon kan mga nanunungdan, baka mas lalong maprakasar ang mga motoristang nag-aagi dyan sa naunang bita ng lugar. Nagtsatsaga na sa nabagaan na ibang mga tao dyan na iyo po ang nagpapakarhay. Nagdadamping nin mga baybay, gapo, tapos naghahagad nin dikit na kumbaga tabang man para sa indang pagpakarhay ka na sinambit ng tinampo. Ang pinaggangalas ko dyan, dapat kaya kayo ni tawan atensyon ka na DPWH 5th Engineering District po kan Camarines Sur. Ano ang pinagigibo ni District Engineer Leopoldo Barela? Saka kan mga engineer dyan sa DPWH, dahil man lamang po tinatawan ni atensyon, napisar kan mayo man na ditor na pinagagigibo sinda. Kumbaga pansamantala na pwedeng agihan, milita may agihan pasiring dyan sa diversion Nabwa. Pigtsatsagaan na sana po ining spillway, digdi sa barangay San Jose, kaya kung nag-aaragi na darakulang bihikulo, bakong makangalas na yan magkaraot, kumbaga na tamanyo ka na tinampo dyan pang barangay, bako man po yan pang national highway. Siyempre nagpaparauran pa. Kaday pangani tapusan na porsyon na yan, pakasimento may nagkakapera po pong porsyon na talagang lubak. Pwedeng abuton ganyan mga 10 metros. Paghali digdi sa barangay San Jose, abot dyan sa may spillway. Dapat tawaan man po ininin atensyon na mapakarhay tanganing kumbaga gumian man ang pag-agi kan sa tuyang mga motorista dyan sa naunang bita ng lugar digdi po sa Rinconada area.
Tadakol an apektado kan sinambit ng bagay. Busy lang po kaya si Engineer Ares Hermoso ang tagapagtaram kan DPWH 5th Engineering District kan Camarines Sur kan magbisita kita dyan. Kan nagtalikod na aldaw kaya dahil taman nakaulay na tultul. Ako ta ihahaputa kung ano na ginigibo ninda mga lakdang. Magianan man lamang ang mga motorista na naglalaog po digdi sa Rinconada area. Kung naisipon pero may kapabayaan man digdi na sinambit ng ahinsya kan sa tuyang gobyerno. Kaya nga ni nagaba ang tulay dyan sa may Waras sa barangay San Agustin. Subuot kumbaga so struktura na apektaran durante kan nagkukonstruhir an kontratista tanganing bugtakan nin tulay itong solder di siyempre pigpara kalot nauka pwedeng subuot na apektaran ang struktura kan dating tulay. Yun yan pati pinaghahapot kan mga taga Rinconada, ano lamang yan pinagigibo. Kan sa indong congressman, si Congressman Migs Villaferte na matawanin atensyon ang pagpapahidali kumbaga ang pagpapakarhay kan sinambit ng tulay digdi po sa siyudad kan Iriga. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. An katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Hesu Kristo. Mensahe hali sa mga minasunod. Contud Boys, San Miguel, Iriga City, care of Edgar de Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and Family, 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. De Villa Family and Sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Iriga City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Iriga City, headed by Josefina Comla Peñones, Santa Cruz Sur, Iriga City. And Audi Jose de Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adela Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services located at Tipper Street, Barangay Market Site, Daraga, Albay, with branches at Tabaco. Owned and managed by
Rowena Luna. Jumpstar Trading services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Owned and managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSD Building in front of Landmark, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, asing iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asing posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sagkod nun yan.
Tayo na sa MUA, tulay ng pamilyang Pilipino. Matutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahalan, tulay na nagbibigay buhay. Tayo na sa MUA, tulay ng pamilyang Pilipino. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Si Ginang Rosa, isang masipag na guro, ngunit sa paglipas ng panahon, ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa lumipas siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa lumipas siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilyang protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White
White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan. Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Para po kitang 19 minutos makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga parantabay niya to, dyan po sa Banuan ka na Batu. Engineer Paulino Laganson, asinman T.H. Chavez, dyan po sa Nenyo Jesus, asinman Kimesela. Duman po sa Siyudad Canaga, pinagulayan sa pigkondusir na workshop dapit sa Typhoon Christine ang pag-analisar sa naging epekto kan bagyo sa ekonomiya, infrastructure, asinman komunidad. Sa naging pagampang sa mga miyembros kan media na rinugumba na pamayukan PS Onaga, pigpahayag kainina sa pamamayukan City Planning and Development Office, kapartner ana Naga City People's Council, na pig-atindiran kan mga opisina kan LGU Naga sin mga grupo na aktibong nagtarabang sa panahon kan kalamidad. Pinag-urulayan ng dapit sa mga gigibuo na paagi tanganing day na mautrupa ang na-eksperyensyahan sa nakalis na bagyong Christine kung sain labi ang pagbaha sa haros gabos na area sa syudad. Sigun pa sa opisyal, may kukonsiderar na extraordinary ana nangyaring pagbaho sa epekto kan climate change. Afera digdi nagkapira pa sa napag-ulayan ana dapit sa budget resilience kan syudad sa panahon kan kalamidad. Pigtawan dun man kan opisyal na kaipuan magin preparado ka ang publiko sa panghaluyan na epekto kan climate change na inulit na nagdadara in extreme weather conditions. Piga pahayag pa man ni Gumba na dapat naipapaliwanag ni na tama na
konteksto kan climate change sa publiko. Tanganing maglangkaw ang level kan preparedness kan lambang tao. Tanganing magkaigwanan marhay na adaptation kan mga programa na eksakto sa pangaipuan kan presenteng panahon. Sangon yan, pigsyerto na sanaman kan opisyal na padagos ang sendang ginikibong lakdang, tanganing maging preparado ang bilog na syudad sa anuman na huma na darakan climate change. Sa Banuan man po kan buhi. Inaasahan man na dapat paghandaan kan mga Peacekeepers operators an Danau tanganing mailigtas subot ang mga tilapia kung iguanin shearline. Yan pati sa Banuan po ka na buhi pag pasiring ko dyan kasudma. Kadakol na naman ka na water lily dyan po sa gilid ka na Danau, dyan sa may kasentruhan ka na Banuanin na buhi. Itong pinagduduungan baga kan mga lansa, asin man kan mga baruto, kan mga parasira, talagang dagmang na naman ang water lily. Na mga pinag-atong hali sa tahaw kan Danau, nagpagilid dyan sa may kahampang kan merkado publiko kan sinambit ng Banwaan. Tapos maugmang barata man po ini para sa mga paratukdo niya to sa pampublikong eskwelahan. Subot marireceive na ang higher and additional service recognition incentive o ining SRI kan mga paratukdo. Matapos permahanan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Asin pinag-ordinan kay ni na Department of Budget and Management na itauna ana sinambit ng pundo. Sabikan pag-asa pa nakanakapaman giraray na pag-uuran ang mamamatean ngunya na aldaw digdipo sa probinsya kan Camarines Sur. Tara paman giraray kan Shoreline. Sigun ki Nibajen sa Mudyo Weather Specialist kan Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration. Daw ang ani nakasentro sa Luzon ang Shoreline o palinyang lugar kung saan may bigla na pagbabago sa direksyon kan Duros dahilan sa amihan. Magpapauran paman giraray ini o digdi sa tuyang probinsya.
kastaman ki Michael Angelo Lacoste. Ki Boss Noge asin man ki Mayor RPL. Yan po sa Banuan Kanabuhi. Yan man sa Banuan Kanbaaw ki punong barangay Nene Ablan dyan sa barangay San Jose asin man ki Manay Munching Maglapid. Tapos ki Miss Ana Provel dyan po sa barangay Salvacion sa ki Mading Rose Batan. Duman sa Banuan po ka na gawa pinagrereklamo man ngunyat sa barangay Lamon. Anday malamon-lamon na mga langaw na entero pong namemeste sa mga karungan na harani subot sa sarong poultry farm. Di pati sa picture ho na mga liguan na natipon ang mga langaw kadakon. Yan po ang problema kung di man inaasikaso kan may sadiri kan poultry. Kumbaga napapabayaan. Napagkasunduan naman kana bicameral conference committee kana Senado sin Kamara ang pinal na version kana 6.352 trilyones na national budget para sa 2025 na pinag-aasa na pipirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. bago mag-abot ang Disyembre 20. The milestones underscores the unwavering partnership between the House of Representatives and the Senate in ensuring that the national budget serves as a tool to uplift the lives of every Filipino and advance our nation's progress, sabi pa ni House Speaker Martin Romualdez. This partnership ensured that every piece is allocated to programs that matter most and putting food on every table. Improving access to health care and education, creating jobs, higher take-home pay of our peacekeeping forces, relief aid to those in need, and building infrastructure that benefits communities, sigun pa sa pamayukan Kongreso. Tapos inimang po ang pangapudan ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na tawanin na parehong mga diretso asin pribilehiyo ang naturalized Filipino athlete sa arog na sanaman kan basketballista si Justin Brownlee. Arog kan mga diretso asin pribilehiyo kan mga natural born Philippine Basketball Association players. Hini matapos questionon ni Senador Tul ang sa iyang discriminatory policy kan PBE na nagtutugot sa mga dayuhan atleta na makapagkawat bilang local player dalan sa Filipino lineage. Mientras na pinagbabawalan ang naturalized athletes, arog ni Brownlee daw pangani ganap ng Pilipino ang mga ini sigon sa play. Nakulang man ang kontribusyon ni Brownlee sa pag-atod ni honra sa Pilipinas bilang parakawat kan gilas. Kaya ang digdian makasaysayan na bulawan ng medalya duman sa Asian Games kan 2023 na pinakaenot niya man na nato matapos ang 61 taon. Sinabi man ni Senador Tul sa pagdangog kan Senate Committee on Justice and Human Rights
sa Senate Resolution number 001 na pinagplanchar mismo kan abogadong senador. Salean Republic Act 11937 na naggawad ng Filipino citizenship kay Justin bako sa naman para magkaigwa ini ng naturalized import na ilalaban sa ibang nasyon kundi dahilan sa nagtutubod man kita sa iyang kakayahan na magambag sa pagsulong kan sa tuyang nasyon. Dagdag kan abogadong senador na parehong nag-author, nagsulong kan resolution kan 2023 dapat mayong diskriminasyon ang lay san dapat pantay na ipautub sa gabos pagtataong doon pa ni Senador Tol. Tapos inimam pong kamauutan na sinmosyon na pinagsulong ni House Deputy Majority Leader sa Iloilo 1st District Representative Janet Garin na tuklason ang mga individual sa organisasyon na responsable sa dakulang paglangkaw kan presyo sa supply kan chain kan bagas. Biklad man ni Garin na ang pagpapautob kan rice tarification law kan 1919 iyon nagtanggal sa kapangyarihan kan National Food Authority na makiaram asin patiniron ang presyo kan bagas matapos ang presentasyon kan Philippine Competition Commission. Dapit sa mga kaluyan sa rice supply chain kabilang sa mga vertically integrated entities asin man mga middleman. Kaya dinahilan pa man niya sa ibong kan pagbabakan taripa sin kamauutan na gibuon abot kaya ana presyo kan bagas nagtitinerma na langkaw ang presyo kani dahilan sa mga middleman na nag-aabuso kan sa indang kontrol sa mga lehitimong wholesaler na nagpapalangkaw sa presyo halis sa 55 pesos agud sa 60 pesos kada kilo. To clarify, Mr. Chair, my motion was for the NBI to do both. Raise either retailer, backward, sagkod sa source, sa customs, or from the importer, pasiring sa retailer, indicating the price so that we can really identify whether there is price manipulation or there is unacceptable profiteering and economic sabotage at the level of the middleman, apila ni Garin sa National Bureau of Investigation. Pag-abot po kaya digdi sa presyo kan bagas, kung iisipon niya to, sabi nga ni po kanibang mga nakaulay ko, maray pa nga tunawon ng dagos na National Food Authority. Kumbaga mayo man sa indang control, kung pira talaga, pwedeng itagama na presyo kan kada kilo kan bagas. Ang nagbubuot baga, yun Department of Agriculture. Tapos ang NFA po, digdi sa tuyang nasyon, halos mayo naman nagayong pakinabang sa mga paratanom niya to. Kung kayo ito, igwasin daw mga trabaho para matabangan ang mga paraumang, ngunyan, iba na. Ayaw naman pating gayong nagpaparapabakal nin paroy sa National Food Authority. Sa NFA pong yan na
nagbabakal sindanin paroy, pero gusto ka yan, alang. Kung press and paroy, ay babaraton sana yan. Kaya ni po na treste sa kamugtakan kan mga parauma niya to, digdi po sa satuyang nasyon. Kumbaga, sindaan nagsasapo kan grabing kasakitan. Imbes na matabangan kan satuyang gobyerno, na mapakarhay po ang pagbuhay kan mga parauma niya to. Sagkod ngunyan, lugmok pa man giraray, ang sendang mga kabuhayan, ang sendang mga kamugtakan. Lalong-lalo na tapig paraagian po kita nin mga kalamidad. Nagian kita nin bagyo asin baha. Dakul na mga paraoma po ang naapiktaran. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Kumbaga, ini po ang dapat tawan atensyon kan sa tuyang gobyerno, kan Department of Agriculture, kung paano matabangan ang mga parauma niya to, ngunya na mga panahon. So presyo kan mga pang-spray, arog kan pang-spray nin ulod. Mahalo na po ang mga presyo, tapos ining abono. Pati ang pang-spray nin duot. Kung dahil mo man i-sprayon nin o gagadanon ang mga duot. Man gayo maepekto po ang abono sa mga paroy. Tapos nadagdagan pa po kayo ng golden kohol na minsan saro sa mga problema kan para umanyato kung bago pa sa nang ibugtak ang sendang mga paroy. Gastos na bagang marhayan pag-uumangon yan. Kung arog po ka na mga panahon, igwa kang karabaw, igwa kang surod, nakakapag-umapa sa mga kababayan niya to ka na panahon. Na ba kung gayong magastos kumpara sa mga panahon na ini? Nagtitinirma na suspendido ngunya na pagkaldaw antes elected laog sa klase sa gabos na level mapapribado man asin mga pampublikong eskwelahan sa nagkapirang barangay sa Banuan kan Bensons. Di man ang pinag-kompirmar kan LGU pasado alas 6 nin pagkaaga. Kasubago kung sain kabilang sa mga inian na barangay kag Balugo, ginakutan, mangkayo sinman ang barangay napilihan. Grupo palan kan ako Bicol Party List nagpasiring po duman sa Banwaan kan si Roma Camarinesur.
Tanganing magtaunin na ayuda sa mga kababayan nyatong naapektaran kan bagyong si Pipito. Nakol na mga kinahon na mga food packs ang pinag-distribuer. Tapos dyan sa Banwaan ka na presentasyon. Kumbaga sa paagi man ini ka na Department of Social Welfare and Development. Tapos duman man po sa Metro Manila, pinaglinaw kan Metropolitan Manila Development Authority na dahil kay ini pinagbabawal ang mall-wide sales duman sa Metro Manila. Tanganing mabawasan na piglalauman ng magabat na bolos kan trapiko ngunya na holiday season. Ginibo ni MMDA official Victoria Maria Nunez ang nasambitan ng paglilinaw sa isinagibong pagdangog kan Senate Committee on Public Services. Paliwanag kan opisyal na sa pagkikipagtabangan ni MMDA Chairperson Don Artisa Mall o Don Artisa Mall operators kan nakalis na mga bulan pighagad sa nasubuot sa mga inina day magsagibonin magkakasunod na mall-wide sale as in bago na opening hours kan mga ini. Ibalyo gikan sa alas 11 nin pagkaaga hasta alas 12 nin pagkaaga gikan wan sa Nobyembre 18 hasta Disyembre 25. Pero digdipig pahayag man kan MMDA official na maapilar ang ahensya sa mall operators na mag-receive sa nanin truck delivery poon alas 10 nin pagkabanggi hasta alas 5 nin pagkaaga. Orot man kan opisyal na dai manorin kay ni pagbabawalan ang mga store o retailer poon sa pagsasagibukan sa indang sadiring sales. Nainot naman na pigpayag ni MMDA Chairperson na Romando, artist na ang closing time ang nakakadepende sa discretion o pagdedesisyon kan mall owners.
Saan man pala na semana nagsiselebrar ka na Excellence in Disaster Resilience Winners, dapit sa 24th Gawad Kalasag Cell announced. The National Disaster Risk Reduction and Management Council through the National Gawad Kalasag Committee and the Office of Civil Defense announces the winners for the 24th Gawad Kalasag Cell and Special Awards for Excellence in Disaster Risk Reduction and Management and Humanitarian Assistance. A commitment to resilience following a rigorous process of self-assessment, desk evaluation and field validation, the best local government units under the local DRRM councils and offices. LDRRM CEOs category are as follows. West Province of Occidental Mindoro, Best Municipality first to third class category. Municipality of Malungon, Province of Sarangani, Best Municipality, 4th to 6th class category. Municipality of Caguait, Province of Surigao del Sur, Best Highly Urbanized City. City of Caloocan, Best Component City. City of Tacorong, Province of Sultan Kudarat, Best Independent Component City. Santiago City, Province of Isabela. A total of 424 local government units were rated as beyond compliant to the set parameters, while the 866 were rated as fully compliant. Honoring exemplary organizations, the first placers and the Hall of Fame awardees for the Special Awards category are also recognized. The Hall of Fame award is given to organizations that have shown exemplary performances and have won first place for 3 consecutive Gawad Kalasag cycles, demonstrating their unwavering commitment toward achieving national resilience. This year's Hall of Famers are Alasasin Elementary School for the Public Elementary School Category Federation, Iloilo Fire Brigade Incorporation for the Volunteer Organization Category, Socio-Pastoral Action Center Foundation Incorporation for the Civil Society Organization Category, SN Abuetes Power Magat Incorporation for the Private Organization Category. Other first placers in the Special Awards category include Camteño National High School for the Public High School category, University of Cordilleras for the Higher Education Institution category, the Tarman Emergency Response Unit for the Government Emergency Management Systems and Response Team category, City of Ilagan Medical Center for the Local Government Hospital category, Gan Valley Medical Center for the National Government Hospital category. Recognition acts of heroism. Special recognitions were also bestowed on individuals and groups who demonstrated exemplary acts of heroism and commitment to disaster risk reduction and management. These awards include Herrick Act John Nino Suarez and Emer June Donaire, recognized for their extraordinary bravery and selflessness in attempting to save a drowning victim. Special recognition individual category, Rafael Painsi Valencia for significant contributions through innovative policies, technological advancements, and transformative strategies on climate change and DRRM. Special Recognition Group category, 525th Combat Engineer Battalion, recognized for their readiness to respond to disasters and humanitarian crises, deploying rapidly even under stringent timelines. Kumusta man palan sa mga parantabay niya to dyan po sa Merkado Publiko Kaniriga, ki Sheila Lasat, asin man ki Manoy Ed Centillas, ki Lilian Noobero, and
And again, happy birthday kay Ma'am Jen Vera. Yan po sa PES section. Yan man sa Met section kay Marisa Cornelio Morillo. Sin man kay Marilo Casiao Barasena. Oya pa po, aiming for a resilient future. Gawad Kalasag is the primary recognition scheme for stakeholders who promote and implement disaster risk reduction and management, climate change adaptation, and humanitarian assistance programs that protect high-risk communities against extreme hazards and disasters. It adopts a mandatory assessment of all local government units, especially provinces, cities and municipalities, and critical institutions, particularly schools and hospitals. It also recognizes civil society organizations, groups, and individuals who have shown exemplary practices in DRRM with the primary goal of obtaining sustained commitment and support by recognizing the exceptional contributions of DRRM practitioners and strengthening the resilience and adaptive capacities of various aspects of society and communities to disaster risks. Awarding ceremony po gigibuhon sa aga. On alauna nin pagkahapon hasta alas 5 nin pagkahapon duman mismo ini sa Philippine International Convention Center. Kaya congratulations duman sa makakaresibikan mga dakulang onra pong ini. Manmampalan sa banuan ka na gawa igwang nawawarang daragita. Sabi digdi kung isay mampo ang nakahiling dapat ng aldaw palan na nawawara ang tugang niya. Pan nawawarang ini ana sa iya pong pangaran iyo mismo si Creslin Sales Gomez kana barangay Gimaga Zone 5 Goa nangangapudan si Melissa Cruz. Kaya duman po sa mga makakahiling kontakon sa naan numerong 09128 057 094. Pahayag naman ni Presidential Communications Office Acting Secretary Cesar Chavez kan haputon ini kon norin pipirman kan Presidente National Budget Plan para the 2025. Nainot kay ini pinag-aprobara na kan Bicameral Conference Committee and final version kan 2025 General Appropriations Bill o ining inapod na gab na nakapalaman digdian National Budget Plan para sa fiscal year 2025. Sinabi man ni Senate President Pro Tempore Jingo Estrada na nagtitinir sa 733 milyones de pesos ang budget kan Office of the Vice President. Nainot na sinabi ni Presidential Legislative Liaison Office Secretary Mark Leandro Mendoza na pipirmahan ni Marcos ang budget bill bago ang aldaw kan Pasko. Kaining nag-comment, madali ang pagpirma, hanapot, sayin makuhanin budget. Ay, gwa manggad budget, kaya lang, garo na man matataparan ang budget proposal na ini.
sa 2025 kan Department of Budget and Management. Magabat-gabat po ini, bako ini basta-basta. Lampas 6 trilyones de pesos. Bako una sa ng bilyon o milyon ang budget ngunyan. Nagaabot na nin mga trilyon. Kaya ang utang man kan Pilipinas, trilyon naman. Sagkod ngunyan talagang namamatian pag-iraray ang pagsakit kan ekonomiya kan sa tuyang nasyon. Pisar kayan, dakol po kitang mga inaggihan na kalamidad. Siyempre, grabe ang gastos kan sa tuyang gobyerno para matabangan ito pong mga nagkaarapektaran kan kalamidad. Kumbaga, halos simot-simot ang budget kan nasyonal. Kaya sa masunod na taon, ano daw, ang mga mangyayari pa. Pero day, kita malaboran nin paglaom. Yan po ang importante dyan, maghinguha sana ang lambang Pilipino. Nganing makabangon kita sa mga inagihantang sakit sa pagbuhay ngunyan pong mga panahon. Kumusta man dyan sa Santa Teresita, digdi po siyudad kan Iriga, ki Manay Hilda Rambuyong, asin man ki Manay Pinagunawon. Yan, sa Banuan po ka na Balatan, kumusta ang mga parantabay niya to, lalong-lalo na itong mga yaon sa gilid kan dagat, itong mga yaon sa coastal na barangay. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram na kay Banya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares, Jonathan Oliva. Sa lado technical si Chabe na Obra. Sa information si Chief PSD Jimmy Guanzon. Tuman sa transmitter si Ricky Sagayap. Ako man po si Philip Serdan Barasena. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip